Happy AY. Tuni takin ah sun hunte tampi tak, hun nuam tampi tak i zawh khit ciangin ah AY hun khat pan thei kik zel ding i mana lungdam hang. Tun ah late i kipan manin ah ai vek hih AY hun a dingin ah kiapna khat nei ni maw? Itna tawh ka nuntakna teng cingkem Topa nangman tuni-in thuphate nong pia a, hun nuam tampi tak sun tawntungte nong kithuahpih khit ciangin tu-in AY hunte kipan kik thei zel ding ka hih manin lungdam ung Topa. Hih hun sungah na Kha Siangtho nong kithuahpih ngiat ding utin ka Topa Jesu min sung kong kiap hi Pa aw. Amen. Aw a lamdang e cih la tawh Topa min phat khawm ni. Hat theihna thugukte Topa in kei a dingin a nei. Khawvel in a pel lo, khawvel in a deih lo, Topa in ama dingin a teel. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na teel lawm lo, lamdang in aw a thupi e. Leiliangte na it a, gentheite na huai a, leitung mi na phawk khak lote zong Topa aw na thei a, itna in na pi zel, gentheihna panin nunlawkna ah. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na teel lawm lo, lamdang in aw a thupi e. Lamet bei a lungngai mi poite na thei a, piangsualte bukim lote nangawn. Khawvel hoih na mu lo, mitdelte na thei a, nang a ding na teelna lamdang e. Aw lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na teel lawm lo, lamdang in aw a thupi e. A cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Leitung mi a dinga simmawh huai a neute, silpak bang a lun Topa a ding. Aw lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na teel lawm lo, lamdang in aw a thupi e. Tuna dawng kha sa lai ni maw, nang bang kuadah om lo hi, ci la ta bek na dil lamin sa khawm ni. a dang om lo hi. Sim lei le thang vanah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vanah. Sim lei le thang vanah zong thupina vaihawmna khempeuh. Thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong pia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sang pen, lian pen, thupi pen. Nang bang min ngai dang om lo. Nang bang min ngai dang om lo hi. Minthanna teng nang ahi. Hong bia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Hong bia. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui vual hi lo. Na thupina a phuang uh, na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong bia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, sang pen Pa aw, hong liansak ung. Hello, happy AY? Happy AY? Guai, na kei vua te kiang vua. Tuni in a khat vei lockdown khit hi dih ve maw, te hih bangin a AY pawlpi mi bup a i bawl maw. Tua ahih manin a Topa tungah i lungdam kohna na khat le khat na kilen un la. Tuni in a i Topa hoihna hangin a eite in a AY hun a bawl thei hi khawm hi ci-in a na kinohsia dih voi guai. Happy AY na kici ziau vo, a tom pen in a maw. Tua hi leh telsiam baih pen in teh. Lungdam hang ei guai, tuni in a happy AY hun ah mate. Ko a it sang panin a hun hong la thei ci ni in a, hong makaih thei ka hih manun a tua zong nakpi takin a ko a it sang panin a lungdam hong ko nuam ung ei. Tuni in a i thubulphuh Lai Siangtho simna ken hong nei ning in a, ko a it i cihte pen Lai Siangtho sang zong hi in a, tu ciang sang naupang ci ni maw, tua ahih manin a sang naupang i cih pen pilna a kisamte ka hi ve vua. No zong kisam lo cih nai kei maw, ko kisam deuh ci ni in a. Tua ahih manin a tuni a thubulphuh Lai Siangtho simna pen James a lian 1 a neu 5 nang sim ning maw. I ngah ngahsa hi in a, Lai Siangtho nih nei in a, ken pen ei lai le Mang lai ka nei hi in a, Mang lai zang zo pian e maw. Tua hi in a, ei lai pen pawh kha lo ci nei guai. Mang lai ang sim ning in a, den ciang i tel kei le maw, ken translate pah ning maw. James a lian 1 a neu 5 na bang na ci hiam cih leh, "If any of you lack wisdom, let him ask to God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him." Pilna kisam na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah kua dik ahi? Aina, mi khempeuh tungah Pasian dik ahih manin a, amah in a hong pia ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin a i biak Pasian in a mimal kim tan ciat ding thupha hong piasuk ta hen. Guai, tu-in a masa penpen in a ko a it group panin a ka kim laitak uh maw, la pawlkhat hong sa pah gega nungin a group song a it sang kah teng hong ding pah un la maw. Nasia takin a Topa min phat khawm ziahziah nei guai. Amah lawng suaksak un la. Hong kah Topa vua le guai. Hoih taka gel man hi leu, uniform khong ka gel sawm uh hi na, ahi hang kigin man loh teng tawh ahi dandan nang sa nung ei guai. Ko ka sia Mangpi uh pen la ka sakna kul le mai hih pen guitar tum ut ta leng ut kei ta leng hong tuh ngiat ahih ciang maw, amah pen guitar tumsak ding. La dawng sawm sang bang a tum nuam zaw hi na. Hih kong lasak ding uh pen a mal ne leu cin hon khat zong kitel in cin maw, ken tampi gen kei ning in ah, a beisa kum zalom tampi lai in ah thu um mite, puahpha mite maw, a kibawlsiat hun lai in ah a thuaknate uh hih ko lai nong sa ding hi uh maw. Hih a phuak pen ka siamah nu maw, siamah Aini. Amah tuni zong ka sap uh hi in ah, hong kihel thei lo. Amah zong mundang ah Pasian min mah tawh maw, kuan khia manin ah tuni pen kihel thei lo cih zong hong gen nuam ing ei. Ka mel mahmah zong hong en kawm vo maw guai. Ngaih bang thei hi kek mahmah nu ngei. A kiging taktak hi leng pen tua pen ko aw tuam tek a nei hi na. Ahi hang pasal tamzaw ka ciang vua maw. He. Ong kikai aw kha le cihna tawh mate kan long kituak lo khong bang kha le cihna tawh ong sa gawp hi ung ei guai. Tuna zom in ah, Tangkhai Bawi in maw, Ewai kamciam cihna ang makaih nading in ah, amah a sam hi in ah, tua khit ciangin ong zom pah ding in ah, Lia Niang No in ah, Topa min phatna maw, tua tegel kizom in ah sam hi pah ni. Ewai kamciam, Ewai kamciam ci dingin vekin ding ngeingai ni la Ewai khempeuh, Ewai khempeuh lo khangno khempeuh maw. Ok, i mai hong suak le lai cin tua sim suk pah ni maw. A lot nga om lo i teh. Ok, ci ni le. Ewai ngimna, tukhan hun sungin leitung khempeuh ah lungdamna thu phuak ding thubulphuh lungna in eite hong kai hi. Junior kamciam, Pasian ngimna tawh siangtho migi in ka thuman ding hi. Ewai thukham ka zui ding hi. Pasian nasem le mite lawm ka hi ding hi. Senior kamciam, Topa hong itna tawh Ewai nasepna ah lawptaka ahi dingin ka kiciam hi. Midangte a huh ding le lungdamna thu phuak ding leitung a sem dingin ka Ewai thukham, Ewai thukham in kei a dingin zingsang biakna nei ding, thuman ding, pumpi kem ding, khuadak siam ding, na vakin thu mang ding, biakinn sungah pai khiankhian ding, lungsim sungah lasa den ding, Pasian sawlna ah pai ding. A dang om nawn kei mate, tun Ewai hong ap, Ewai kamciam hong apsap dingin a Sia Daniel sam in hi maw. Le thu ngen ne le. Topa lungdam ung ei. Divine Service te ka zawh khit uh ciangin ah Ewai te nuamtakin ah kipan thei ka hih manin ah lungdam ung. Tuni a Topa Pasian hong kiciamna tanote amau tha tawh zo lo ding hi, himah leh nangma Kha Siangtho in ompih a, nangma tha tawh na khempeuh a zo thei dingin ah hih na tanote Daniel le a lawmte bangin ah Topa nangman thahatna upna kipte hong piaksak ta in. Ka hunte uh Topa Pasian na minthanna in hong zang ding hi ung. Topa, a bul a lai tawp dong na Kha Siangtho in hong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ap uh hi Topa Pasian. Ok, Sia Daniel tungah lungdam mahmah hang. Tun Ewai. Lawmnu business pai hin cinin ah. Tua kikal in ah guai a dang khat sam vat nin maw. Nungakte mah Lia Lian Nu sam hi pah ni ei, tuna mah in ah Topa min phatna neihsak le maw. Happy AY. Tuni in ah sangnaupangte hun lakna kei zong kihilh kha ka hih manin lungdam mahmah ing ei. Hong phat den ding cih tawh phatna la hong sa ning in ah, sa khawm ni maw? Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam ei guai, aw hoih mahmah le lam a hoih mahmah tawh Topa min phatsak, Lia Lian Nuai zong in ah, ei guai kamciam makaihsak, thu ngetsakte tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni a hunte ban a zom pah zahzah nei guai, tuni pen nop ci mahmah ding maw? Ei guai dangte tawh kibang ngiat lo. Nasia mahmah ding hi mai ei. Tu-in ah a kizom in ah Daniel, Tang Daniel in maw, teci panna ahi zongin ah ama i thalawpna bang, Pasian kiangah lungdam kohna ahi zongin mate gen nop bangbang, minute 7 pan minute 10 sung mate hun pia ni in ah, aman hong gen hen la, tua khit tak ciangin ah, aw nih tawh Topa min phatna neihsak dingin ah Tang Jonathan le Tang Muang Tawng amaute gel kizom in a sam hi pah ni maw. Tu-in ah Tang Daniel Guai khutbetna tawh muak ni. Happy AY cin no set masa nuam ing ei. Hih pen ka khatvei nai cianga, hih dana pawlpi mite mai a ka thuket cil khatvei nai cianga. Ua le, nervous hem a hiang, tunin kong get ding pen ka nuntakna maw, ka tuakkhak thu, kon sunga ka tuakkhak thu hong gen ding ka hih manin, limtakin na ngaihsak in, banga hong gen nuam masa ing. Tua ahih manin i kipat ma-in thu ngen masa ni. Ina le kim ko te ve shaman te chairman chi kem pa tunin cheno. Ka vekpi un na man nang cinin kem in tua tengah biakinn ah ka vekpi un Topa na hoihnate na musak in tua tengah kei zong hun zang ni ka men Topa i opi tan den bia tham lo tengah a za ngai dingte mah zong Topa na opi tan den telchan a lungsimte na man gun tan bia tham lo tua, ka tangthu gen nadingte pan Topa amaute in zong pianchanna khat le kikhialna khat a na lah theih nading thupha na gun tan cin ka deihna khempeuh Topa Jesu Khrist min suangin thu ka ngen hi Topa aw. Amen. Hih ko puan zong ka silh nopna sawt bang hiam cih leh, Zo puan hih dana ko puan zong ka nei ngai lo e. A hang bang a le, hih pen a taktak ka pa Zo puan hi na, bang hiam ama phawkna in ah, hih a silh hi in, ka get nop pen tua hi lo in ah, ka get ding pen mai tua hi le pen i aw tua mai ciangah i dip khawng kopong e. Hih dana bang a le mai pa lo in, mai pa lo in hi le bel gen bel gen theihna hi hang a, hih dana mai tua hi le bel i aw bang a le kitheh ahih ciangah tua ngah limtak a gen thei lo. In hi na, kei le kei hong kigen pak leng kei pen ka min Daniel hi na. Tua bel ka Mang min hi na. Bang a le ka lawmte in hiang sapte, pawlkhat ten Daniel ci na, pawlkhat ten Lian hong ci zel. In tuate, ka sang pen theihsa mah bang hiah a it maw. Ka kah zawh kum khat le a lang khawng hi panin teh. In tunin kong get dingin pen ah bang hiam cih leh, ken hih tuma, kum 5 pai khin, 2016 sungah Pasian in ka innkuan ua bang a le na tampi sem in ah ama hoihna bek ka hong musak den in ahi hang kong get nuam in pen in ah bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, Pasian in hong kepnate ahi ta zong a, hong ompihnate i phawk zel hiam maw? Tua kong get nuam in tua hi na, tun tua ka testimony pen hong gen ning ka hih manin limtakin na ngaihsak in hong thum masa ing. Question khat in ah, kei dinmun ah maw, kei dinmun ah a om bang hi le teh non bang hih ding. Tuate Pasian in na thungetna hong dawng pen na theih, na phawk lai hiam? Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho bu in Pasian hong kepnate pen ngaihsut kik pen bang hang hiam cih leh ama hoihna maw, ama vangliatna pen nisimin lak den hi ci. In tua hi mah bangin bang a le keima dinmun a om le teh bang hih ding cih pen, no le no na lungsim ah na answer ziau un la, tuna tua ka testimony pen hong gen ning hing. 16 kum in ah ka nun, ka nau peng tegel maw hiah, tinte ka thuget khit teh, hun man khawng khit teh nen kik ziau lo teh maw, ka naute a peng hi na, amau pen a peng ahih ciang a vaisa maw, ka nu, ka cih nop teh, ka nun zong Amah a peng ai cianga khat tawh kibang lo e. Gik zaw in tuate bang hiam, lauhuai ka cih note maw, amah kipeh thei e. Tua nga, bang ci dim hiam, hoihtaka suak theihna nga kon zong ka innkuan uh a, a pai a kipan ngen den ina, ngen den, ngen den ina. Tuate khatvei pen ka nu le ka pa pen zato ang pai a suak dinga maw, zato a num. In tuate ka pa pen a sungah kilutsak lo ina, ka pan pen a puah ngak in tom kaih pak leng. Ka nu zong cidam ang suak maw, naute gel zong cidam mahmah ina, tun bang kum 5 ina, tu kum tawi le kum 6 ka suak khau zong kibang lai maw. Ina, naupeng ka neih zong nuam mahmah ing. In tuate, tua zong ka nu in zong naupeng deih mahmah, a neu a kipan naupeng na deih mahmah ina, bang a le, nidana a kimawl kawm ute zong amah naupeng deih ci ina, tua pen, amah pen tuam deuh ina. In, tua hi ina, ciamnam ina, ka naute pen hong suak ina, tua khit, ahi hangin pen, bang a le, sewan ten, ka pa kiangah bang gen hiam cih leh, na zi in khuak phawk kei ci ina, hong gen tak ciangin pen ko zong, bang a le ka pan zong, phone set ina, ko ute teng pen, ka nu le ka pa sim loh maw, ko pen ina om ina, thu ngen ina khitui naptui tawh ngen ina tua pen bang ci ding hiam, bang hiam cih leh khua phawk lo cih pen a si, kisi thei maw, kisi suak thei, bang hiam cih leh a si zong kihi ina tua pen bang ci ding hiam, kisi khua phawk suak thei lo, bang a le, hi dana kisi suak thei cianga, tua nga kon zong thu ngen, ka hih ding dang om lo maw. Pasian i theihna hanga in zong, kon zong thu, Khristian i hihna hang tawh thu ngen ina, tua thu ka nget uh teh, bang piang hiam cih leh, ni bangzah pai khin, amah zong khua phawk nai lo. In tuate thu ngen ngen ina, tuate ka nun zong khua hong phawk kik cidam dam a maw. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian thupha, Pasian vangliatna khat hi ina. Lazarus, Pasian in Lazarus a sihna, a hankhuk pan a thawhsah mah banga, Pasian in ka nu pen cidam dam a hong thosak kik in, aman zong gen, teci panna zong Pasian in sihna pan hong phawk kik hi ci pen hong gen ahi, hong gen tak ciangin pen bang a le, ka lungsim hong khoih mahmah khat hi ina, Pasian in ka nuntakna ka innkuan sung uh ah na tampi sem ahi hangin hih pen bang a le lamdang ka sak mahmah khat hi ina. In tua hanga hih tangthu pen ken mangngilh pak lo ina, bang a le, tua khatvei camping ah zong khatvei gen khin ing a, tua bel tomkaih ina, tun zong a gen kik hi ing, bang hiam cih leh Pasian thuphate pen amah bei ngei lo maw. In bang, Lai Siangtho bu sungah zong Jeremiah lian 33 a neu 3 ina sungah bang kici hiam cih leh, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo kimcip thulianpite kong gen ding hi ci. In tua mah banga bang hiam cih leh Pasian kiangah, Pasian hopih leng, amah kiangah na ngen leteh Pasian in pen na muh ngei loh tua sanga a tamzaw, a khauh paizaw, a hoihzaw, a tamzaw hong musak ding hi ci pen hong gen nuam ing ing. Tuate, Lai Siangtho bu sungah khat ah zong Mate lo, Late lian 121 a neu 4 sungah bang ci hiam cih leh, Israel a kempa tawl ngai lo a zong ihmu ngai lo hi ci. In tua mah banga Pasian pen eite hong dawng ding pen amah tawl ngei lo hi ci pen hong gen nuam ing. In tua Lai Siangtho zani ka tel teh bang phawk hiam cih leh, tua Elijah le maw, Elijah le tua dawi bia mite a kidem lai uh a, tua pen ka lungsim ah hong kilo lian ina, bang hiam cih leh Elijah in zong na Pasian a ihmu hiam khawng ci. Khel pian e, a hiang bel bang hiam, tua pen a Pasian uh pen nungta lo ahih ciang aman zong tua dan a bang a hiam, ei Pasian pen ihmu ngei lo, ahi ta zong a tawl ngei lo ci hi pen, ci pen hong gen nuam ing. In kong gen taktak nuam pen ina, bang hiam cih leh Pasian pen i gei-ah om den in bek tham lo, na sap a leh bangzah ta in mawhnei na hi ta zong a, bangzah ta nang le nang khial na kisa ta zong a, Pasian in pen na gei-ah ka ta aw ci-in ah bang a leh hong ngak den in ah, hong ngak den in ah, na kikhial ding pen hong ngak den hi cih pen hong gen nuam ing ei. Tampi gen ding om in ah, a hiang minute 7, minute 10 khawng bek hong kipia hi ciang a ken zong tam gen ngam lo. A hiang bang hiam, tua teng ci phot ni na maw. Non zong hih ka tangthu gen pen bang a leh noten tetti panna, bang a leh noten zong kikhialna khat ah na lak theih nading un cih pen hong gen nuam ing ei. Hih teng hi ei kong gen ding, lungdam mahmah ei. Hello. Happy Sabbath. Tuna ka lasak ding uh pen Mangla hi na, a min pen Worthless Sinner. Ken a la thu vai pen Mangpau a gen ding ina, hia ka lawmpa nong let ding ina. Okay, giging na. Okay, so this is a song that I composed, and it talks about how worthless we are as sinners, and without Jesus, a sau lo na. Hih la pen Jonathan in phuak ina, a thu pen ei mihingte Jesu i neih kei leh bangzah man nei lo i hiam cih dan maw. Okay, so let me ask you all a question. Have you all made a promise to God? Pasian kiangah kamciam khawng, gentehna kamciam ci ziau ni, na nei ngei uh na ci. I'm sure all of us made a promise to God, and often at times we fail to keep that promise. Amen. A tamzaw in Pasian kiangah pen tua dan kamciam nei ngei, ahi hangin ah ei tha tawh pen i hih zawh loh hun tam mahmah ding hi. And often at times when we fail to keep those promises, I don't know about you all, but for me, I feel very worthless. Tua banga i kamciam i hih zawh loh, i tut zawh loh ciangin ah pen, bang, no bang ci ngaihsut hiam thei kei. A diakdiakin ama dia bel man nei lo, kicing kisa vet lo, man nei lo kisa mahmah. Ha, ci dan. But what I want you all to know is that God knows that when we make promises to God, He knows that we will not be able to keep the promise, but even still, He chose to die for us. Amen. Pasian in pen hih i kamciam ahi zonga, i kamciam nangawn hih zo lo, a dang bangmah hih zo lo ding ci pen aman tel mahmah hi napi in ah pen ei a dingin ah sih ding hong teel, hong si nuam, ei hong itna, ha, sih ding hong teel zaw ci pen. Even though He knew that you were gonna be a failure, He still chose to die for you. Pasian in pen i hih zawh loh ding pen tel mahmah hi ta leh eite tangin ah hong si ding hong teel veve hi. Okay, tua zah ci ni na, thuletpa zong kap ding thei bang ai teh. Sa ziau ni maw. Hih takah Zolai le Manglai om in cin, a Zolai, a Manglai bel a la hi na, a Zolai pen a sim nop, a tel nop mahmah dia a kiat aih ciam ah. Na hoih ta, net sak kawm leu cin. Sak peuhmah ni na. Sak peuhmah. Sak pi ding maw. Okay. Damdam a sa ni maw. Lord, my life is worthless. I'm but a human being, incapable and dirty, powerless and weak. Yet you chose to die for me on that hill called Calvary. The death, the shame, the cross, the pain, you've borne it all for me. You took away my shame, you took away my pain. On that cross of Calvary, you've borne my sin to set me free. Such depth of love for me, I cannot comprehend. Without an assurance to return home, just for me alone, to save a worthless sinner like me. Lord, I fall on your feet in brokenness and fear. You pick me up and hold me and accept me as I am. Though the storms of life may rage, I know whom I believe. The joy, the gain, the peace you give, your matchless love for me. You took away my shame, you took away my pain. On that cross of Calvary, you bore my sin to set me free. Such depth of love for me, I cannot comprehend. Without an assurance to return home, just for me alone, to save a worthless sinner like me. You took away my shame, you took away my pain. On that cross of Calvary, you bore my sin to set me free. Such depth of love for me, I cannot comprehend. Without an assurance to return home, just for me alone, to save a worthless sinner like me. To save a worthless sinner like me. To save a worthless sinner like me. Lungdam mahmah ei. Zan a bisai a guai. Kei bang tua Jonathan a la phuah ka theih cilna hin maw, ang ban ni dek ei. Kei zong dawng giat bang phuak ing ei maw. A kizang thei ding bel khat ka hih phuah, ka sak dekdek om ta na, nidang cia sawhlon thawh khin ing in ah, ngapi sak un cih zong za sak pai ing ei. Tuna kizom in ah, Naunem tung pan maw, Lian Naunem tung pan in ah, teci panna tomno zong in ah mah, minute 7 pan minute 10 mah pia ni in ah, tua khit ciang kiginsak ding in ah, Lian Niang No maw, Topa min phatna, tua tegel kisam hi pah ni. Ang kah to le lawm. Amah zong, ken hong gensak bang leng a sang kah sau ve na i kei in ah. Happy Sabbath. U Kim in na suahtak dandan tawh bang a leh teci ong pang uh cia cia kei zong ka hih theih bang a maw Mangpau tawh comfortable zaw kai ciang a hong gen mai ning ei. Kipan mai na thu ngen ni aw. Our loving Father in heaven, thank you so much for giving us this Sabbath day that we can gather together here to praise you, Lord. And as right now, as I'm going to share, please give me the courage and also please be with the church members. Help them to understand what I'm going to share. And I would like to pray for the Holy Spirit to be with us. In Jesus' name I pray. So, Amah pen a dan pen Mangpau sanga, ei pau sang Mangpau pen thugen khawng nuamsa zaw maw. Amau i naute tua dan hi na. Ken hong cia lai cianga ken maw. Hong hih dingin a na nak nuih lo kei un lai pen a khat veina zong hi na. Topan ngompih ding maw. Zang nop kha thei ei maw. So, a few months ago, I was already in Ait. So a few months ago, I think around in October, I had a bicycle accident. Beisa kha tawm khat pawl lai-in ah, kei Ait ah ka om laitakin ah accident khat ka tuak kha hi. Setbing accident. Setbing accident maw, cycle tawh. Bicycle. Bicycle tawh maw. Tua siksakol cihte tawh. Yes or no? Is it correct, right? So there was this friend of mine who was good at cycling. So she carried me on my back, and I feel bad for her because whenever we go out, she would always carry me at her back. So I had this friend of mine who was very good at cycling. And she would always carry me at the back of the, where there is the seat, and I feel bad for her. Tua gen a lawm pen Julia maw, amah tawh amau pai khawm in ah tua in ah, a nung a bag pua maw. Tua teng pa man zona khat ding pen lau in ah, tua tawh amau a nih vua kiten ci ni ei, cycle tawh a nih vua kiten maw, amah in ah tua a na khat ding pen na khat ci dan hi ei guai. Gen suak lai in cei a dan tangthu teng maw. Julia in pen a nunga bag pua hi lo kei ing pua. Oh, hi zaw. Tua a nunga amah pua maw. Ken a tangthu thei va lo kai cia guai tua hang hi. Na nang nuih lai keu lam a ban pai lai ding maw tuate. So, I feel bad for her because she would always carry me at the back. So I asked her, "Why don't I carry you now? I mean, yeah, why don't I carry you?" And then she said, "Yes." Bang hangin ah nang kei hong pua lo na hiam maw? Ci-in ah ken ka dawng hi ci. Na na nuih nai kei vo guai. Dente aman thu hong gen kiki ding maw, hih pen. Amah na nuih nai dih lo. Ken a tangthu theihpih lo kai ciang maw. Na na nuih kei vo, amah den cia naupangte hong maizum leu pen. Hong tuak mai thei ciang maw, ken a dinpih kawmkawm hi den cia man hong gen ding maw. Julia in pen bang hang hong pua na hiam ai ci lo, ken pen ama kiangah, aman kei a nungah hong pua pua i ciangah, ken tu nang pua ta ning ei a ci hi zaw. He, amau a kikhel maw. He, tua a kilaih ding a na khat. So I carry her on my back, and I was riding, and so I already carried her on my back, and I was cycling. The road was like this, like go down, so it was really fast, and I couldn't hold the brake. Ya, aman ah Julia pen a nung a pua leuleu maw, tua teng pan ah. Tua puak ciang lampai, a lampi uh pen hih ci dan hi ve. A lam pen kawi gawp, hih ci suk. Tua ciang a lampi nuam lo in ah, amah pen a lau pian maw, he. Tua teng tawh, he, a ban zom in ci. So the road was, it goes down like this, and I couldn't hold the brake, so I bumped into one of the electric pillar. Ya, Aman tua a suk cianga pen a cycle na khat cianga pen aman a brake kang man lo maw. Kang man lo ciang aman hih a meikhomte va phukha. So, and when I hit the electric pillar, I fly, I mean, I jump out of the bicycle and I was wounded. Ha, amah tua dan a tuahsiat cianga pen aman tua khua meih khak cianga pen amah zong a leng dan maw. Om ina amah pen tua teng panin a liamna ngah maw. The wound was really not really big, but it was quite big. It was like this, and my skin, everything was open, and it was quite deep. Ya, a tua a liamna pen gol lua a bangci dia a na khat lua hi lo napi in ahi zongin a vunte pen kihok mang maw. Tua bangin a liamna ngah hi ing ci. So, and it was really loud. So the staff that were inside, they came out and helped me. He, tua teng panin amah tua bang liamna ngah tak ciangin a nasia pian maw, tua teng panin hih i inn sung lam a omte in amau tua zak tak ciangin amau pen hong pusuak in a thu teng dong maw. So as they helped me, I couldn't walk properly, and I couldn't even, my leg cannot be straight anymore. He, amah zong tua a liamna pen nasia luat manin aman zong lam hoih tak nangawn pai thei lo, tawmcik zong pai thei lo hi bangin a om hi. And so I went straight to our room and called our administrator, Miss Aini. He, amah zong tua teng panin a khan va lut in a, tua teng panin a ka siamah nu, Miss Aini pen sam hi. She was also really surprised because the wound was quite deep. Ya, tua siamah nu in a sorry peuhmah hi bangin a na liamna pen na khat pian in a sorry mahmah hi ci-in a siamah nu in a Niau Nem kiangah hehnepna ahi zong maw gen hi. She helped me to clean all my wounds, and the blood didn't stop coming out. He, tua teng pan aman zong a liamnate pat tawh nul siangsak in a, si pen a khawl hong kipan maw, si pen hong khawl ci ni. A si teng khawl ta maw, a si pai pen. The blood didn't stop. Oh, sorry. A si pen khawl thei tuan lo maw. Na tel hiam cia ken hong na khat pak e. So she put some pepper. I forgot the name, but it was red and it's in chili species. Aman tua pheipal dan maw, lai dal ahi zongin tua dan teng koihsak, tua pen min pen mangngilh ing ci. Tua pen amah in a, aman hong koihsak, tua tawh hong nuhsak ci ei. And that helped me to stop the bleeding. He, aman tua teng pan Nau Nem ken tua teng panin a, a si khawl ding cih pen ka um hi ci. And then at last, there was nothing, we couldn't do anything. So Miss Aini, she cut some of the aloe vera that are in our garden and she bandaged it for me. He, tua teng panin a ken zong ka cihna ding uh thei nawn lo maw. Tua teng tawh siamah nu in a, aloe vera te pen ka huan pan un a hong tansak in a tua tawh hong hihsak. To be honest, I had a doubt on this because, you know, my wound was really big and, like, I have a question, like, how can this aloe vera heal this serious wound? He, ka natna pen bangin a, a gol mahmah, a serious mahmah khat pen bangci bang dam thei diam cih pen kei in a ka ngaihsun lo ci ding hiam maw, tua dan ngaihsutna ken ka um kei ci ni maw, a dam thei bang, a dam thei dingin a ka lamen kei cih dan hi. Hua siamah nu'n aloe vera tawh hong hihsak ciang pen hua aloe vera thei kim mate. Tuate tawh a nai tam mahmahte maw. Aloe vera i cih pen nai tam mahmah, damna tampi tak a kizang thei hi. Tua aloe vera te tawh hong hihsak ciang pen bang a le hih e, he muangmawh e. He, a dam ding zong pen muangmawh maw, dam dia lamen lo. So, though I had doubt about this, I pray to God for an increase of faith. Ken hih hangin a Topa min ka phat hi, damna ka ngah hi ci. Nakpi takin a lungdam ing ci maw. Because he told us in the Bible that the leaves of the tree and herbs would be a medicine for us. Bible in a Lai Siangtho in hong gen maw, ei a dingin a hih nature te pen damna hi cih hong gen pen kei in a ka thei hi ci. We can find it on Ezekiel 47 verse 12 and Revelation 22 verse 2. Aman a Lai Siangtho hong sim in ci maw, Ezekiel le Revelation sungah kimu thei hi ci. In Ezekiel 47 is verse 12 says that, "And by the river upon the bank thereof, on this side and on that side, shall grow all trees for meat, whose leaf shall not fade, neither shall the fruit thereof be consumed. It shall bring forth new fruit according to his months, because their waters they issued out of the sanctuary, and the fruit thereof shall be for meat, and the leaf thereof for medicine." Ezekiel lian 47, a neu 12na bang na ci hiam cih leh, hih gun pang tuakah a gah nek dingin ah singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luangkhia tui ngah ding uh ahih manin ah, khasimin a gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi hong ci hi. Here, the main point is, a tehte zatui in kizang ding hi. And in Revelation 22 verse 2, it says that, "In the midst of the street of it, and on either side of the river, was there the tree of life, which bare 12 manner of fruits, and yielded her fruit every month. And the leaves of the tree were for the healing of the nations." Mangmuhna lian 22 a neu 2na bang na ci hiam cih leh, khuapi sung lampi laizangah a luang hi. Tua gun pang tuakah nuntakna singkung po a, khasim gah ahih manin kum khat sungin 12 vei a gah hi. A tehte zong natna dam nadingin zatui in kizang hi. So now when I found out these two Bible verse, I had the assurance that this aloe vera could heal me. Ken hih Lai Siangtho mun nihte ka muh tak ciangin ah hih aloe vera in ah hong damsak thei ding cih pen kei in ah ka um hi ci. And the healing process of this wound was really hard because Hih a dam nading pen haksa mahmah hi ci. Hih amah a liamna pen maw. Because I couldn't walk, I couldn't sleep properly, and which leads to not having enough sleep. Amah in ah lam zong pai thei lo, hoih takin zong lum thei lo. Ahih manin ah amah in ah cih nading thei lo maw. So the night of the accident, Miss Aini asked me, "Do you want to go to the hospital?" Tua ni ka tuahsiat nitakin ah Aini in hong dong maw. Nang hospital na pai nuam hiam ci-in hong dong hi. And I asked her, "What would they do to me?" Ken ka dong a, amaute in bang hong hih ding hiam ci-in ah ka dong hi. And then she said, "I think they would stitch up the wound and do some medication." Amaute in ah zatui khat peuh tawh hih dingin hong hilh ding hi ci-in ah hong gen hi. Zong khuisak ding ci. Zong khuisak ding maw. So when I heard that they will stitch up the wound, I immediately said no. Tua bangin aman hong gen tak ciang kei zong no ka ci pah lian hi ci. Direct in ah maw. Ut lo. Because I was afraid of needles. Tua ahih ciangin ah kei ut lo maw. So a few weeks have passed this accident, and every day in the morning and in the evening, I would change the aloe vera. Hih ka tuahsiat lai hun ah ken zingsang siang nitak siang bangin ah aloe vera tawh ka laih den maw. A liamna pen ka puah den ci ni. And I praise God because I praise God for having a compassionate friend like, or supervisor like Miss Aini, because whenever the aloe vera runs out, she would restore it for me. Hih bangin ah kei huh thei ding mate, aloe vera tawh hi zongin ah hih bangin ah ka dam nadingin ah kei a dia lawm hoih ka neih ka supervisor siamah Aini tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ci. And every day, I would always pray for an increase of faith because the healing process of this took a very long time, and you can lose faith in that time. Hih hangin ah kei Topa ka phat hi maw, bang hiam cih leh ka upna pen khang semsem maw. Hih hangin ah kei pen ka upna lian semsem hi cih, nisim lian Topa hoihna ka mu hi, ama hoihna ka phat hi ci. And after maybe 1 month before our canvassing start, praise God, I was completely healed. Tua khit tak ciangin ah ko i kha khat, tua khit kha khat tak ciangin ah ko i canvassing, laibu zuak pen maw, kipan tua ma-in ah kei dam ka hih manin ah tua Topa min ka phat hi. I was afraid that I wouldn't be healed before the canvassing because I really want to go canvassing. But praise God, I was healed before that. And yeah. Kei ka ngaihsutna hi leh laibu zuak ma pen dam lo ding cih ka lau ahi zongin ah Topa in ah laibu zuak mah nang damsak ahih manin ah tua pen Topa min ka phat hi. Bang hiam cih leh kei laibu zuak pen ut mahmah hi. So through this experience, I have learned to depend on God and trust His word. Hih experience kei tuahna liamna hangin ah Topa tungah ka muanna le maw, amah tungah kingak ding cih pen ka tel sansan hi. And I also learn more about God and His timing because, to be honest, I want this wound to heal faster, but God knows the time and He heals me when He thinks it's right. Hih bangin ah ka liamna hangin ah Topa min ka phat hi maw. Bang hiam cih leh khat veivei Topa i timing, ama i zia pen en thei lo thei, kingaklah thei zongin ah Topa in a hun ciangin hong damsak hi ci. In Mark 9 verse 23, it says that Jesus said unto him, "If thou canst believe, all things are possible to him that believeth." Hih Marku sungah pen na upna uh leh na khempeuh hoih thei lo om lo hi ci-in ah Topa Jesu in ah gen hi. So all things are actually possible for us if we believe. Na khempeuh pen a hi thei vive hi maw, i upna uh leh. When you believe that, if you believe that this aloe vera can, if I believe, when I believe that this aloe vera can heal me and trust God that He can actually heal me through this, then yeah, He healed me. Hih aloe vera in ah hong damsak thei ding ci-in ah upna ka neih leh mate, hih aloe vera in ah pen kei pen hong damsak ding hi. Tua ahih manin ah upna kisam hi hang. And before I go, I wanted to share something, a quote from Desire of Ages, page 824.1. Ken tua ma-in ah hih GC Ellen G. White i lai-atnate sung panin ah hih natural i damna maw, tuate tawh kisai ken tawmkhat hong gen nuam ing. Hih pen Pasian in maw, hih natural remedies zong a zatna mah hi-in ah, hih a context pen bang a kimu thei hiam cih leh John a lian 9, Johan a lian 9 a neu 7, a neu 6 le 7 le a neu 11na kimu thei maw. Tua tengah bang a context pen bang hiam cih leh, mittaw khat om. Om in ah tua pen Jesu in hih na dang zatui bang dang zang lo in ah, i lei buan, tua mah zang maw, a dang bangmah zang lo, tua zong natural remedies khat mah hi-in ah, tuate, tua khit ciangin ah tui sungah maw, tui tawh ahihna hi. Hih Desire of Ages hong sim pak ning ah, the cure could be wrought only by the power of the great healer. Yet Christ made use of the simple agencies of nature. While he did not give countenance to drug medication, he sanctioned the use of simple and natural remedies. Gen sok ziau lawm, hih pen Ellen G. White la, nidang a Manglaite hi-in maw, tawmkhat bangci hard pen maw. Jesu in pen zatuite maw, drug medication, hih zatuite zat sangin ah, aman i ong, amah Pasian mah in hong piak natural remedies te maw, tuate zang zaw hi. Ci hi-in ah. So before I go, I wanted to ask, I wanted to share about a little bit about our school and how it has been a blessing to me. Hih tua ken ka sang uh tawh kisai maw, tawmkhat kei a dingin ah thupha itna pen ken hong share nuam ing, hong hawmsawn nuam ing. So one of the greatest things about IED is they taught us health evangelism. Ya, hih bangin ah IED sang in hong gen a thupi pen maw, bang. Health evangelism. Hih bang, bangci bangin ah cidamna tawh kisai pen bangci dang, tua lam tawh kisai maw, thupi pen cih tua lam tawh hong gen nuam ing. And also how to use inexpensive treatment at home. He, tua khit ciangin ah, a thupi penpen koici zat ding hih cidamna tawh kisaite maw, tuate kisai ken hong gen nuam ing. If you have, they taught us, like, if you have any sickness or any fever, just any sickness, and they taught us what natural remedies to use. He, hihte sung panin ah, gentehna cinatna maimai zongin ah, khuh a kipan tuate pen na nat leh bang ci leng dam ding cih pen hong gen ding hi. Hong gen ding hing hi lo in ah, hua ka sangah ten tua dan ah. He, tua dan gente pen ken tu-in hong gen kik ding hing ci. Ko ka sang vua pen numeite bang taina cianga zatui, kei bang hih sang ka pai ma zatui ne den kai ve. A hiang hih sang ka tun cianga hot foot bath cina tui siang tawh maw. Tua bang ci i tainatna damsak thei ding ci tui siang, tui siang, tui zang maw. Tuate i cinat khongte zong tui mah zang. Ka cite ahi dan zong om e. Tua hin ka paisuk maina hih pawlpi mite a zong maw, Pasian ong piak, Pasian ong piak. Before I go, I want to say that if you really want to try what God has given us, the natural remedies, but you don't know how to try or you don't know how to do it, you can feel free to ask us. Hih cidamna hi, Pasian hong piak natural te tawh maw, cidamna pen nang i dam nuam takpi a, ahi zongin ah na hih dan ning na theih kei leh pen hong dong thei teh ci-in ah hong gen nuam hi. We don't use any medicine or any drug, but we use the natural remedies that God give us. Ko hih sangah tua bangin ah hih zatuite maw, zang lo in ah hih natural te, Pasian piansaknate tung panin ah tuate tawh kibawl hi ung. So feel free to ask us. A free takin ah hong dong thei uh teh. Thank you. Thank you. Lungdam mahmah ei. A zang nop bawlbawl na guai. Hih pen no a dei zaw khat veina maw, kei a dei zaw khat veina hi na, nuih luat nading zaw om kei e. Ci dan hi na, hih banga bante bata pian thei den Topa na thupha hong piak manin lungdam ing. Hi na, tuna i hunte zom ni na, tu ciang tua tawh kisai tawm khat hong gen pak leng pen thupi mahmah maw, hih cidamna tawh kisai pen ko bang a zang vet lo takpi hi na, khat veivei a nat luat ciang a va zang pak cih khawng kei bek hi na. Tua lo lawmten bang zang ngiat lo maw, i zat kei takpi a i up nak le pen hi thei takpi cih maw. Tua pen tampi tak, ya, a thei zaw tampi tak zom lai ding, tua zong a thei tak kiang na dong un ci hong gen nuam ing ina. Tuna i hunte ban a zom ni ina, Lian Niang No sam ni in, tua khit tak ciang ina, Siapa Sia Mangpi ina sang tawh kisai maw, amah ina thugenna tawm hun aman hong nei suak ding hi. Tuate kiang lak sam pah ni guai. Happy AY. Pasian min phat thei ding hun pha le damna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Nang hong kimuh nading a cih tawh Pasian min phatna nei ni. Nang loin daihna om kei, nang loin nopna cing kei, nang loin nuntakna man nei kei. Nang ading bang ka sem thei diam, nang ading bang kong pia thei diam, ka kizat theih nading mun hong hilh in, nang hong kitheih nading. Nei le lam sang manpha zaw, min le za sang deihhuai zaw, nang sungah sapna khempeuh kicing. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu genin, nang hong ki-up nading. Pilna le siamna nei le lam bek kei, ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaila, nong hot ka lel sung thu, za tha zatzia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuh nading. Pilna le siamna nei le lam pen ka hehpihna nang hi. Nong piak ka zaila, nong hot ka leng Kei hong zang in, nang hong kimuh nading. Kei hong luah in, nang hong kimuh nading. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. I vekpi happy AY cia ung. Campaign om lo ciang a, ka siam bangin a hong gen siam ning in a. I sangin pen a it kici in a, a kipat dan le a omna a hang hong gen ning ei. A it pen a kipan khiap pen Sia Eugene in a, tun Bangladesh a om in a, sangthak a it dan mah kipan nuam ei ciang a. Hih Malaysia pen bang hanga teel hiam cih leh, leitung i et ciangin a, degree tawh kisai maw, 10-40 window kici in a, hih Southeast Asia pen Christian-te a tawmna pen mun ei ciang a, aman Christian-te a tawmna mun pen a pai nuam ci ei ciang a, hiah Malaysia hong teel in a, a it pen sang kipan hi. Ngaihsun leng pen i nuntak khit ciang vantung gamah i puak theih pen tam het lo ei ve. Ka theih a bel nih bek. Tun, mi kiangah thu gen lecin amau vantung gamah a pai a leh nang paipih thei ding. A nihna no bangsa nei bua. Vantung gamah i bang paipih thei ding hiam? Kha bel gen khin maw? He, character, character pen ei pau in i nunzia, nun character pen Christ-like character bek kipua thei ve. Topa Jesu tawh i kibat lohnate bel kipua thei lo maw? Siangtho pen mun a ki cleanse khit ciang bel, i character te zong Topa Jesu tawh i kibat lohna teng zong bei ding. Tua pen, Eugene in bang hanga a it sang pen hong hiam cih leh, amah pen a neu a kipan marine biologist hi nuam ei ve. Marine biologist pen, tui tawh kisai maw. Ocean a, tui a ganhing hong sin nuam. Ahi hangin a, a ngaihsut ciangin a, ka nuntakna khit ciang, vantung gam ka tun ciangin a, ka nuntakna kum 80 pen en kik leng, marine biologist hi ding hi leng, man nei kei sinteh ci-in a. Tun sang hong leng mi tampi takin gospel pen lungdamna thu mate, lungdamna thu pen thei dingin ah vantung gam tung ding ka nuntakna zong useful, man nei zaw ding ci a cianga hong ai ve. Hih a it pen sang hong kahte zong leitung mitah pen graduate le kei zong graduate khin inah certificate zong kinei. Ang certificate pen kizang thei tuan lo ve. Ai hang a it i focus pen bang hiam cih leh character, character bek. Koikoi a om ai zong i graduate te pen Pasian na a sep theih ding pen kilunggulh ai cianga a it pen om hi. A it pana graduate khempeuh pen pastor hi ding cih zong hi tuan lo. Koikoi tun ngaihsun leng, Lai Siangtho mun a lian, Matthew a lian 24, a neu 14 ah bang gen hiam cih leh, gospel pen mangngilh kik. Lungdamna thu, lungdamna thu pen leitung bup ah a kigen khit ciang, hun, beina hun hong tung ding ci ven mate. Beina hun hong tung ding. Tua pen ngaihsun leng pen gospel pen bangci dana leitung bup ah kipia ding hiam cih i ngaihsut ciangin ah sang bek hi. Tun ZAC pawlpi khempeuh thu genin pai zihziah vo ci ding hi leng i ngaihsutna tawh bel hoih mahmah ding ai ve. Ai hang kisem tuan lo ding ai ve. Tua pen i deihna ai ve. Seventh Day Adventist khempeuh in thu gen ding i deih hangin ah gen tuan lo ding ai cianga sang khat i hon ciangin ah sang hong kahte pen a graduate khit uh ciang lighthouse dana amau omna tekah sang kihong ai zong, amau sphere of influence ah lamdangna a bawl theihna dingin ah a it pen kihong hi. I sang pen laibu zuak sum piak kul lo. Laibu zuakna, laibu zuak tawh kipanpih in ah, sang naupangte zong tun kei bang a it ka kah ma maizum mahmah kai ve. Tun zong maizum lai. Ai hangin ah, laibu zuak, laibu i zuak ciangin ah mi, i dana food court hong ah i zuak ciang mi zong tam, kipai nuam lo. Ai hang hih pen nasep hoih hi ci-in ah kipai tantan. Tua pen i character pen hong develop sak mahmah ai ve. I deih ah le siate kiangah hih lai ken hih khin ci dingin ah amau zong hong um mahmah ding ai ve. Zuau gen ding, zuau gen nuam hi leng. Ai hang canvassing ah pen i character pen kidevelop mahmah. Hangsanna hong pia, faithfulness, thunget, thu kingen den. Tua canvassing a kipan, kamsangnu in zong canvassing pen hih sang ah koih thei leng hoih ci a cianga kamsangnu council tawh kipai in ah, a it pen tua dan sang hi in ah, naupangte na koih nop vua leh hong gen leu cin, naupang lote zong na kah nop vua leh kingah, Auntie Paul lai kici in ah kum 50 tua zong kah a lunggulh na om vua leh hong gen leu cin, lampi, kong bel kihong. Ai hang tam kilat khan zo lo ding. Bang hiam cih leh, sang tun i sang pen kilam lai in ah, mun pen tam lo maw. Tua kiciang, sang sia zong kicing lo lo ai cianga a deih den hong gen leu cin. Tua teng hi cin, tua teng hi ei, Pasian. Topa, Topa, Topa ci ni. Lungdam cibai aw. Ka sia pau pen ko ei pau zatpih zaw pian ta na siam mahmah hi ta e maw. A lang tua kihawm thei leng pen nop mahmah dih hi na. Ko hia, tulaitak bang ei ZAC bang kitam peuhmah in ah, pau kei ko mawh sanga a pau lian pen kitam zat lo maw, sang sung khawng bek hi in ah, tua ciang kitel lemlem ci ni maw. Thupi zaw deuhte cih ciang hi in ah, lungdam peuhmah hi guai, tua ka sang vai uh maw. Thupi mahmah hi. Nong kah nop uh leh, siapa i zong in ang zasak leu cin. Ko, na sai khawmkhawm thei ding maw? Hi in ah. Thupi mahmah maw, hiai ka siapa uh pen ko adingin ah khangno hi hangin ah etteh huai mahmah maw. Ko bang i deihnate zongin ah lawmta ban kigen in ah kuamah kihehsuah cih lungsim a om cih om ngei lo maw. Tua pen mihing adingin ah, ei adingin ah, den a i character i gengen mate. I nunzia. Tua pen i khantohna hi in ah, i pawlpi sungah zong tua dan i hih ding pen thupi mahmah maw. Hi nai lo ci khangin ah, hi ni. I deihnate kigen dingin ah, ahih hang kimudah lo ding mate. Church board kimudah in ah, church board khong pai nuam lo ahih kei leh siate tawh kimu nuam lo in ah, kikhawm nuam lo ahih kei leh pai, kisel cih khong, tua dan hi lo dingin ah. I deihna kigen dingin ah, ahih hang kimudah lo ding. Tua pen pawlpi khantohna ding. I deihna pen kigen ding maw. Hih pen mihing adingin ah i manphatna khat hi cih ken hong gen beh nuam ing in ah, tu in ah. A dingin ah siapa in ah, a mai zum lo maw cih leh, ka phawk khat om maw cih leh, ka sang vua zusa khat, lai sin lai pipi khong ang tai zauzau e. Hih zusa mai zum lo maw leh, pai ngam tek e, i om pipi ci in ah. Nuih za lo a kisam mate, zusa mai zum lo maw ci in ah. Tua den a mai zumna tawh kisai tua hong gen vat ning in ah. Tu in ah Lia Nel Nu in ah, Topa min phatna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah, Lia Vungpi in ah maw, teci pan ah minute 10, tua tegel i hun cian lai in ah, tu in ah amau tegel sam hi pah ni maw. Happy AY. Tua kong lasak ding pen Give Me Faith ci-in ah, dena naunem in a thugen mah banga khat peuhpeuh ah upna i neih nak leh, upna nei a maw, thu i nget nak leh Pasian in hong pia thei ci ahih manin ah, hih la tawh Pasian tungah haksatna, nopna i tuak zongin ah upna, Pasian tungah i up theih nading Pasian kiangah ngen khawm ni. I need you to soften my heart and break me apart. I need you to open my eyes to see that you're shaping my life. All I am, I surrender. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. I need you to soften my heart, to break me apart. I need you to pierce through the dark and cleanse every part of me. All I am, I surrender. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. I may be weak, but your spirit is strong in me. My flesh may fail, my God, you never will. 'Cause I may be weak, my God, you never that you never will. Give me faith to trust what you say, that you're good and your love is great. I'm broken inside. I give you my life. Lungdam. A kikkik in Happy AY cin ong nohset kik masa ing ei. Dena siapan sangin thu ong gente, laibu zuakna khantoh dan ong gen leng maw. Hih laibu zuakte bang om thei zel hiam cih leh kei bang mihaite khong tawh zong kituak e. Mihaite cih dan hih dan a, mizawng, mihau, mi tuamtuam tawh ni khat a, a tultul banga mi tampi tawh kimu in a, gentehna ong laibu amau kiang zuak in a ong pai kik un a, kei nong thei lai na ong ci le bang kuamah ka theih om lo. Ken ni khat a nang bek ong mu lo in a, ken mi tampi mu ka hih ciang nang bel ong phawk kha lo cih dan khong a gen thei zel e. Tua hi in a, tua ka thuget ding ka pat ma in ki-apna nei ni maw. Ok. Thu ngen pak ni le. Itna le hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim ka bia Topa, nangma thupha tawh na tate tam bangin nangma thu le late ngai thei dingin nangma nei kaikhopna hangin na tungah lungdam ko masa ing. Topa aw, tun le ka gen ding thu le late nangman telsiamna le nangma Kha Siangtho in ompihsak ngiat dideng in cin, ka deihna ka sapna teng nei in na ta Topa Jesu kha bek min suangin thu ka ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Ni khat ka nute tawh, hua condo bel hi lo, hia inn that sangte maw. Tuate ah, that 10 le that 5na inn za zut a pai. Tua ka pai a le, ka nute bel buai in a, kei paden pau a dak in a, hih ka dak ciang a bang a le lampi tampi om e, tua laibu zuak mah hi in a. Tua pen paden pau pan ka dak a le, bang a le highway ah mawtaw pai kawikawi mu e. Tua lungsim ah bang om hiam cih leh, kei Khristian khat hi in a, ni khat a hih mawtaw a kileh, a kisuk leh, a kito leh te in a, pawlkhat in bel Pasian thu thei ding, ahi hang a tamzaw in bel amau lei mihing i hih ciang a, hih i buaina tek om e maw. Tua i ciang a Pasian zong lungsim ah om man kei inteh maw taw ci. Tua ka lungsim ah ong om vat in a, tua pa ong nusiat khit zawh hi in a, tua pen laibu ka zuak tam cih lungsim ah om in a, ngaihsun in a, zuak kei leng bang a ci tam, maikum khawngte replace in a, maikum khawngte zuak leng bang a ci tam maw cih lungsim ah om in a, ahi hang a tua paden pau a ka dak teh kei Khristian hi in a, hih ei pen lungdamna thu gen ding ci in a, ahi hang hih dan a pai kei leng ka lungdamna thu gen ding pen a za lo mi tampi om ding. Tua lungsim ah ong om ahih ciang a, siamanu phone set in a, kong pai diam, kong pai kei diam bel kithei nai kei ci, tua teng tawh gen in a, ahi hang a tua khit a sawt lo a, laibu zuak in ong pai ning bangbang hi ta leh ci. Tua teng tawh kiho in a, laibu zuak a pai maw. Tua ka laibu, ka lawmte kiang bel gen khin in a, ahi hang ong gen kik ning maw, hih lungdamna thu i cih pen gen gen leng zong kicimtak thei lo e maw. Ei i lungnop dan a zong mi in zong lungnopna ngah thei cih dan khawng hi in a. Isaiah a lian 41 sungah bang ci hiam cih leh, a ngah na om un a, a lot ngah, a neu 10. Ong sim ning maw, bang ci hiam cih leh, nang hong ompih ka hih manin lau kei in ci, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi ci maw. Hih Lai Siangtho sung ka muh ciangah lot bel lot ngah, ai hanga bel khat veivei teh mangngilh zel e. Lungnop teh mangngilh zel. Hih dana thanem hunte bel phawk zel cih dan e, ei mihingte pen. Tua dan hi na, hih ni khat laibu ka zuak uh a bangci hiam cih leh ka lungsim ah hih pau nusiat teng tawh, sanggamte hong nusiat teng tawh lungsim ah ngaihsut theih, ngaihsut mawh teng hong om in ah tua, banga le thanem suah pong mawk e, lungsim ah kuama theih lo a khat veivei teh thanem thei zel in ah. Tua thu ngen in ah, Topa aw, hehpihna tawh kei nong ompihna hong kilangsak in ci. Nidang a bang za ngei hiam cih leh laibu zuak sang naupangte khat a laibu zuakna banga le amah bel mi khat bek pai in ai hanga laibu a zuak cianga hua a laibu leite in ah mi nih a mu ci. Tua a muh pen bel sangin mel hoih mahmah ci lai e. Tua dan ci khawng za kaih cianga a tua le bang hang kei kiangah hong kilang lo a hia cih dan khawng a lungsim ah om thei zel e. Tua hi na, tua pen, tua ni pen thu ngen, siamah nun zong lai hong khak zel in ah vungpi thu hong ngetsak den uh ngei maw ci hong gen kei in ah lungdam lua, bangmah hih thei lo hang maw. Tua hi na, tua ni pen Topa aw, nong ompihna hong kilangsak in, koi dan hi leh hong thei ding ka hiam nong ompihna cih dong. Khit ciang a thu ngen in ah laibu zuak ka paipai a leh sun an nek khit teh lawmnu in ah, hih inn khat ah hong koih, hih dan ah inn a kipeh bel kipeh e maw, hih dan ah kipeh in ah. Tua inn khat khit, inn khat khit pai, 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 pai. Tua in ah, tua inn khat ah bang hiam cih leh, tua numei pitek hi na, ai hang a tek lo lo, a mel hoih lai maw. A khang ham pian khat om in ah, a tui dawn dektak hi na, tua pen a tui dawn dektak laitak a ken aunty ci sam e. A kong kiu in ah, aunty ci ka sam a leh aman, paren pau ban hih dan a hong en kei in ah, hong thei ngei lo bang a, hong thei bel hong thei ngei lo e. Hong et dan bang man lo pian in ah, khit ciang a hong pusuak in, nang kua na hia ci. Khit ciang a kei pau lo in ah, aunty hih dan a pau lo, pau leng, bang a le pawlkhat ten bel laibu zuak hing cih dan khawng a gen leng, aw, nang laibu zuak phamawh kei, phamawh kei ci a gal pan a hong paisak ziauziau e. Tua hi ciang tua teng tawh pau lo in ah a gal pan a nuihsan ziau in. Khit ciang hua i pinu hong pusuak in ah, pinun bang a hia hong ci. Khit ciang a, kei laibu zuak hing ka ci a leh, dena ka min hong sam hi lo maw nang hong ci. Khit ciang a, tua hong ci in ah, ken ka lungsim ah bel nang hong thei ngai kha ngei a, bang hang hong sam ding ka hia cih dan a ngaihsun e, kei le kei a na kiho in ah. I pi in ah, hi kei ve aw, dena ka min hong sam ci. Tua a inn sung ka lut khit ciang a, nang na min bang a hia ka ci a leh, Nancy hong ci a. Nancy hong ci in ah, kei ka min pen Nancy hi hong ci. Aha, i pi kiangah ken nang hong thei ngei keng ci. Aman, hih dan a kong gal et a zong nang ka lawmnu tawh kisun ngiat teh, tua hang a kong hong hon hing ci. Tua hi kei leh hong hon kei ning hong ci e. Tua hi ciang a, ui, ka lungsim ah, aman tui khawng hong suah in ah, aman zong a lungdamna thu hong gen in ah, kei gilpi cancer nei in ah, tua gilpi cancer tuni check up va hi in ah, nei nawn lo ci, siavuan ten hong gen ahih ciang kei zong ka lungdam lua ci. Tua ka lawmnu phone ka call in ah, ka lawmnu kiangah inn hong hawh in, kei hih tengah om ing ci ka gen hi in ah, ken ka lawmnu dan a hong mun khit ciang ka min nong sap zong za ka hih ciang a kong hong hon hing ci. Tua teng tawh, ui, ka lungsim ah, Topa ka thungetna hong dawng takpi mah maw ci. Nuam pian in ah, ai hang aunty in ah, ahi kei leh ka bil kha hi tam ci. I pi kiangah, na bil kha hi ken teh, na bil kha hi leh, kei nong muh a zong kong hong hon kei ni teh ka ci e. Tua hi ciang aunty in ah hi kei, ka min nong sap bel za ing ci hong gen ciang a, oi, hia, dena ka thungetna pen Pasian in hong dawng takpi ai ve maw ci. Tua teng tawh lungdam, lungdam lua in ah ka lawmte kiang zong gen ziahziah e maw. Hi in ah, hih ka gen ciang a bang hiam cih leh, pawlkhatte a dia ngaihsut ham ding bang hang hiam cih leh en tuak ngei lo ahih ciang a maw. Na khat peuhpeuh en i tuak kei leh tua zah pia kitel lo. Tua ahih ciang a, hih ka gen nopna hang pen bang hiam cih leh, Pasian in hong ompih den maw, dah hun hileh, nop hun hileh, hong ompih den ahih cianga, ama kiangah i kiko ding pen mangngilh kei ni maw. Bang hang hiam cihleh, mihing khat, mi khat in iPhone hih khat in ah, tua a hih pa bek in iPhone i thu khempeuh thei. Tua ahih cianga, en tu laitak i tawitawi hang U Mangpi va hihsak leu cin amah a hih theihna ciang om ding e maw. Ahi hanga tua iPhone hih pa zah a siam lo ding e. Gensiat nai lo maw. iPhone hih pa sanga bel siam zaw lo ding. I cih cianga Pasian in ei hong bawl ahih cianga i ngaihsutna, i geelna khempeuh aman thei. Tua pen, ama kiang i pai hunhun ah pen aman hong sang ding hi ci maw. Tua ahih cianga aman pen ei i upna pen kiamsak nuam lo ahih cianga na up, na muan ngam zah na nga ci ahih cianga tua, Pasian muang ding maw. Tua hi-in ah testimony tampi nei e maw. Ahi hang hih zah bek ci-in ah, inn zong pai nuam tek ding ahih ciang maw. Tua hi-in ah hih kong thugenna hanga, Pasian thu le la maw, khit cianga hih, IED a thupina maw, laibu zuak cih khawng pen hih dana en leng bel mi pawlkhat ten bang hong ci hiam cih leh, bang hang laibu zuak a pai kawikawi, nisa nuai-ah nang lah, khangno lai na hih cianga bang a leh pasalte khawngin hong mu leh nang bang cih sawm hong ci thei ziau e. Khit cianga sai khat ah na sem inla tua tengah sem hiathiat lecin nang a ding hoih zaw lel lo maw hong ci e. Ahi hang ken khat veivei ciang Khristiante kiang bang gen ka hiam cih leh, pite pute aw, hih kei lai, ko ka laibu zuak uh pen zawl laibu cih dan magazine laibu khawng hi lo ahih cianga, hih ka laibu zuakte uh pen Pasian thu zong om ahih cianga tua in bang a leh, lungdamna thu zong a hawmsawn khawng ka hih ciang uh a, tua dana nong gen uh sangin thungetna khawngah hong phawk zaw lo uh cin cih dan khawngah gen e. Tua ciang amau, eh, hi mah e, hi mah e, thupi lua uh teh cih dan khawngah hong gen thei zel e maw. Tua hi-in ah hih kisialhna hi zaw lo-in ah Pasian i hong kepna maw, na khempeuh ah ki-ap leng Pasian in hong kem tawntung ding hi ci hong gen hi nuam zaw ing ei, lungdam mahmah hi. Lungdam ei guai, tuni i hun zatna tua teng hi in cin, den ciangin ah siate zongin ah khangno makaite lam pan gen a pom le na kiging un la maw. Tuni-in ah ko i hun lak theihna tua dan i kicinna om het lo ding maw. Den ah i bata piante zang mate i kisinna kawm zong hi-in ah, mate, Pasian thu lam khawng level kei tua lam sang ngap zaw e maw, ngap zaw ka cih ciang tua lam kisin zaw in ah, hih lam pen ken tam theih khol lo in tua zong, hong thum bel i sam khang e, na theih nading uh a thu dan kong genna maw. Hi-in ah lungdam mahmah in ah tu ciang, zing ciang ko pen dam leh, sang lam va zuan ding ka hih ciang vua hiah naupangten maw, paithakte zongin ah na paidan ding khawng uh na hih, na buai khak kul hiah Sia Daniel zongin ah, ka siapa Sia Mangpi zongin ah i siate no na contact leu cin maw, kei zing ciang pen no tawh ton lo thei ka hih ciang kei tungah kigen pian in ah, a siate tawh na kicontact un cih ken teng pan in ah a ging in ah hong zasak ing in ah. Ka laibu zuaknate thupi mahmah in ah ken khat hong gen pak ni in ah, ka laibu zuakna uh pen nung ken zuak kha lo e, ahi hang ka sang kah mau hiah Sia Mangpi tawh ko hi taka ka late khat, Devan a cih khat tawh kei sang sang zaw khat hi-in ah, staff khat hi-in ah, ka vekpi vua, ka kim vua, ka zuak uh leh, a kisinna kawm a ka pai uh leh, Senpi tekte khat inn tung hi ve uh. No bang hih ci, ko laibu zuak ci, bang hang zuak ci, ko sang naupang ci. Tua pi tek nun, nang kum bang zang ci seisai. Tua teng pa kei zong ka kum gen, ka lawmpa la sang ngen ngan, kei sang na sang zaw le gol zaw lai ciangah sang naupang hi ci pen um nge lo, no sang naupang maw cing hap be va. Um vet lo e. Ci dan hi-in ah ko a dia laibu zuak khawng pen haksa maw. Ko hi, picing ta dingin ah. Tua dan hi-in ah hih naupangte na zuak ciangah pen Topan zong ompihna, amau min zong hehpihna nei zaw deuh ci ni maw. Tua dan hi-in ah laibu zuak pen kei a ding bang tam senpi lo in ah, ahi hang kizuak lo pah maw. Ci dan hi-in ah lungdam mahmah ei guai, tuni-in ah i hunte sau ta leh mate nop kei mah ta leh hong ngaihsak tentan hiah siate upate zongin ah pawlpi mite khat ciat maw, nakpi takin ah ken tua zah lungdam hong ko ning ei. Tu-in ah hun dang omte siate zongin ah ei makaite gen nop om leh amau hun hong hi ni maw. Lungdam ei le sang naupangte, tuni tak AY nopci taka mare hun a pat pan a tawp dong kicing taka hong zasak ahih manin ah lungdam mahmah le kipak mahmah ung cih a AY lam panin ah hong zasak ung. Hi-in ah a sunga kigen, hun sunga kigen thute zong thupi mahmah le thangah huai thei mahmah ahih manin ah, hong makaih Sia Mangpi ahi zongin ah, Sia Kim Pu ahi zong maw, naute sang naupangte ahi zongin ah lungdam mahmah hang. Tua hi-in ah AY lam panin ah mailam ah kikhop zia ding pen i khuahun pen kician nai lo maw, tun Omicron hang tawh ahi zong US khong ah bang ki-lockdown kik in ah, Europe lam bang a tamzaw bang ki-lockdown kik khin ta mare. Tua dan dinmun ahih tak ciangin ah kigen thei kei. Ahi zongin ah khangnote i lemdan le i khuahun i zildan tawh kizui in ah hih bangin ah maw, khat veivei a lemdan danin ah bawl zel ding hi hang cih tua hong zasak ing. Hi-in ah tuni AY hong ngak, AY hong kikhawm mimal kim Topan thupha hong pia ta hen ci hong gen ing ei. Hi-in ah lamakaite hong kahto kik un la, nong kahto kawm un ah la khat hong teel un la, la khat sa ni in ah tua khit zawh ciangin ah Kim Pu in ah hun zawh lungdam kohna hong nei hen la, tua tawh i hun a mansak hi ni maw leh. Vekpi in dingto in ah, a hampha Pasian mite tawh kikholhkhop lele. Cih sa khawm ni guai. Hun khat peuh ah om ta leng, ni le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih veve. Tua sang holimna nuam zaw, koi ah i mu zen bang maw? Pasian tate kikholhna mah nuam mate. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nuam a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nuam a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a mu nop si e, Pa Pasian. A kipha ziahziah hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nuam a ci nop e. Van ah i kimu ciangin, Topan hong sak tak ciangin, mi siang khempeuh kongpi tawnin i pai ding. Tokham kim a innte tawh itna kikhawl ding mate, tua ni tak ciang nuam taktak innte mate. A hampha Pasian mite tawh kikhawl khop liai lei mah, nawp a cing nawp ei. Hampha Pasian mite tawh kikhawl khop liai lei mah, nawp a cing nawp ei. Mi khempeuh maitai in a hong mu nop si ei Pa Pasian. A kipat siasiang hampha Pasian mite tawh kikhawl khop liai lei mah, nawp a cing nawp ei. Vekpi in ah thungetna nei ni in ah, ken a gingkhian ngen ning maw. Lungdam ung ei Topa, nangman tuni in ah nong itnate hangin Pa aw, ka thungetnate hong dawng in ah, tuni in Pa aw, ei huai hun zatnate khempeuh Topa nangman ah bangmah buaina nawngkah in ah Topa, thusia laisiate om het lo in ah nong gualzawhpih manin nangma min kong phat hi. Tu in Topa, hih hun sung ka gen uh thu le late, ka hihna khempeuh Topa nangma minthanna le Topa nangma gamtai zang tangzaina Topa nangmah hong kimuh zawk semsem na hisak ngiat lai ta in. Mailam hun ah zong Pa aw, hih bang hun nuamte a ngah kik thei dingin ah hun pha nong ngahsak kik ding utin ka Topa Jesu Khrist min suangin ka nuntakna ka hun vaite khempeuh nangma khut kuang muan sungah kong ki-ap kik uh hi, van a mangkung biak Pa Pasian aw. Amen.